Satu-satunya hal yang bisa memperlambat waktu adalah rindu. Jarak telah membuat kita semakin jarang bertemu. Jarak telah menghadirkan ruang-ruang sepi di dada kita. Kamu dan aku bahkan seringkali merasa sendiri saat berada di keramaian pesta. Aku mencari-cari kamu di kepalaku, membawa kamu kemana saja aku pergi. Sesekali, aku mendatangi tempat-tempat yang sering kita kunjungi, hanya untuk mempercepat waktu, hanya untuk memastikan kita akan segera bertemu. Hujan juga datang membawa pulang kehangatanmu di kepalaku, sementara tubuhku harus tabah menikmati dinginnya waktu. Namun, demi semua hal yang sudah kita sepakati, aku pun mengerti. Aku harus sabar dan menanti. Aku hanya harus memperjuangkan apa yang kumiliki. Kamu memiliki aku memiliki kamu. Dan segala hal yang terjadi kini hanyalah bagian dari perjuangan yang akan kita nikmati nanti. Aku belajar menyabarkan hati bahwa perasaan lelah ini tidak akan sia-sia. Bahwa segala rindu yang terasa akan menemukan bahagia pada waktunya. Meski tetap saja, setiap senja datang atau setelah hujan kembali pulang, kamu adalah seseorang yang kadang menjadi alasanku tidak mampu menahan perasaan. Rasa sesak di dada kadang seringkali tidak terkendalikan. Dan kadang, air mata menjadi hujan-hujan yang kusembunyikan. Aku tahu ini berat. Tapi ini bukan alasan untuk melepaskan apa yang telah kita ikat. Aku tahu, rindu itu kadang terasa pilu. Tetapi bukan alasan untuk menjadikan kita sebagai masa lalu. Kelak, pada senja-senja yang tak lagi sepi, kamu adalah seseorang yang kupeluk erat sepenuh hati. Tidak ada lagi jarak yang menakut-nakuti. Bila saat itu tiba, aku berharap waktu tetap saja melambat bersama kita. Agar aku bisa menatap matamu berlama-lama. Agar aku bisa menikmati senja, juga hujan-hujan yang pernah membuatku merindu buta. Semoga segala hal yang kita jalani kini, seberat apapun usaha menjaga hati, tidak hanya menjadi lelah yang tak berarti.